Ka Hmangai Muol Khawpui music video, Pyramid Production team-in Muolhoi khuo chanchin hril thei dinga hun an mi pek hi ka lawm tak zet a, an chunga lawmthu hmasa ka hril a. Muolhoi khuo hi kum 1943 vela inthok khan Pu Haulung sawrkar sinthawin a um ṭan a. Ama le in hni in thum hung umin, khang khan mihriem in khan hung pung pei a. 1949-in North Cachar Hills Autonomous Council-in a khuo hi recognition a hung thaw a. Chu taka inthoka hi khuoa gaonbura hmasa tak chu Pu Haulung Hmar. Ama hi sawrkar sin a thaw lai zing kha MDC hung tlingin EM hmasa tak Hmara chun a hung ni a. Ama inthoka hung fe tung peiin keia hin Muolhoi khuo hin President 14-na ka hung chuongkai phak ta nih. Muolhoi khuo hin President ka hma hin 13 an lo um a, kei 14-na ka ni tina a nih. Muolhoi khuo hi tu tak hin in 1039 inziek lut an ni a. Mihriem chenghai hi mi 5314 census-in thuhming pasalin khawsa mek a nih. Muolhoi khuo hming an lo pek dan chu a ram leilung ei en a, a muol inhawi lei khawm chu tho a ta. Chun hi khuo Muolhoi khuo hi, Muolhoi thei hi, Muolhoi thei khuo tam em em a. Chuonghai vel leia chu a ram leilungin muol inhawi le thei ra, Muolhoi thei khuo hai leia Muolhoi khuo buk chu a ni deu takin ei hriet a. Muolhoi khuo hi Dima Hasao hi NC Hills District-a ding chun in mihriem chengna tam tak khuo chu a ni a. A se vela khuohai dam hi, hi Muolhoi khuoa in um zat le a mihriem cheng zat hi an ni phak naw a. Chuleiin chun hnam dang, khaw danghai en ding khawma khuo hi a mawi hle hle a. Chun hi khuo sunga hin unau Nepali in 39 an cheng sa bawk a, Hmar hnam el ti lo a. Chuleiin chun hi khuo hi a chengtuhai ta ding le khuolzin mi hunghai ta ding khawma cheng nuomna hmun, an cheng nuomna, an cham sawngna hmun a ni hiel a nih. Hieng khawpin hi khuo hi an hawi a. A sunga cheng mi le sahai, nunghak tlangval khawm tlawmngaina nasa takin an nei tawl a. Chun inchukna tieng pang khawm, inchukna insang tak tak, sawrkar sin tieng khawmin seat um lo, ACS officer dam, doctor dam, engineer dam, lecturer le professor chen tam tak an um a. Doctorate degree khawm an um nuol ta. Chuleiin chun khaw dang mihai inhnar khuo kai phak ve a nih. Muolhoi khuo hi in le lo, mihriem khawsak dan ei hang en hin, kawng khat taka ding chun, Hmar khuoa ding chun an sang ve fu ta. Chun Hmar khuoa ding chun insit um lo tak khuo kai phak ve a nih. Chuleiin chun Muolhoi khuo hi tu chena kum 1949 inthoka kum 2024 chena hin kum 75 hang chuongkai a. Hi khuo hi, hi kum 75 sunga Pathien mi ṭhuoi dan hi a ropui em em a. Hi po po mi thawpektu hi Pa Pathien a nih a. Chuleiin chun Pa Pathien hi ropui tak sien la. Kum 2024, kum 75 hang chuongkaina le chu la. Pyramid Production-in Ka Hmangai Muolkhawpui ti music video hang siem hi a ṭha ka ti a, a lawmum ka ti bawk a. Hmun tin ram tina Hmar nauhai hi khuo a leilung le a sunga cheng dan khawsaktuhai khawsak dan an lo thlir ding hi a lawmum tak zetin ka hriet a nih. Chuleiin chun a nawnin hi music video siemtu Pyramid Production le a team leader Pu Lalneilawm inbuolhai chunga hin nasa takin, lungril takin lawmthu kan hril nawk a nih. Ka lawm. Kan thang e, kan thang e, Manmasi hraichawi kan thang e. Ṭuonlo rampui ka zawn a, muolpui muolte ka zawn a, sakhming a ṭha muolpui ka tawng e. A sakhming a muol hoi, Muolkhawpui kan ti e. Chungkhuonu zara hringmi zaleng nauhai, tui ang dam sien Muolkhawpuia. le tuipui angin luong mawl sien la. Mual khawpui dar zai hung ni ro. Ṭhang le thar thiem zirna kawnga zaleng tin sai phak lo hung ni ding. Khawsakna a ṭhang le thar mi entawn ding. Ringumna le indikna hai nang le kei mi ṭhuoi pei sien la. Chung Pathien kuoma kan hung ngen. Bei a fe.